Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, secara khusus man Moria Runggun GBKP Bandar Lampung, ras Moria perpulungen apai pe kerina terlebih bas belang-belang GBKP enda. Genduari seh ka me paksana kita megiken renungen Kata Dibata bas PA Morianta minggu enda. E maka, gelah si reti si angkai kari, mari beras kita ertoto kerina. Ertoto kita. Jahwe, bujur ning kami bas kekelengenndu, si enggo mereken kejuah-juahen kesangapen bas perdalinen geluh kami. Ermulia Kam, Tuhan, sebab bas paksa enda banci ka ipuji kami Kam, ibegi kami katandu. Guna si e, ipindo kami reh Kam ku pusuh kami ngajari kami. Pepanken katandu e ku kami, gelah ierti isipati ipake kami jadi ciken bas ndalani kegeluhen i tengah doni si dem perbeben enda. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sikap kami megiken Kam. Bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Kuogeken Kata Dibata man banta i bas Padan si Ndekah, e me i bas kitab 1 Raja-Raja bindu 18, bindu 19, ayatna 1 seh 18. 1 Raja-Raja bindu 19, ayatna 1 benai seh ku bas ayat 18. Bagenda nina Kata Tuhan enda. Judulna Elia nangkih ku Deleng Sinai. Ituriken Raja Ahab man ndeharana Isebel kerina si enggo ilakoken Elia, ras kuga ia enggo munuh kerina nabi-nabi Baal. Itenahken Isebel berita man Elia nina, "I bas paksa si ka si genduari ka pagi, adi la kam mate kubunuh bagi pemunuhndu nabi-nabi e, ibunuh Dibata gia aku." Mbiar kal Elia, e maka lompat ia ras suruh-suruhenna lako ngkelini kesahna. Kenca seh i Berseba i daerah Juda, itadingkenna suruh-suruhenna i je. Janah Elia lawes sisada ku taneh si melenget sada wari perdalanen dauhna. Dungna seh ia ku sada batang kayu, e maka kundul ia cicio i je, madin akapna ia mate i je. E maka ertoto ia, "Enggo me, Tuhan, buatlah kesahku, madin me aku mate." Medem ia i teruh batang kayu e, dungna tertunduh. Rempet lit sekalak malekat ngkuit Elia nina, "Kekeken Elia, manken." Ipernehenna ku sekelewetna, idahna sengkibul roti ras sada guci lau deherken takalna. Man ras minem ia, jenari ipedemkenna ka mulihken. Reh ka mulihken malekat Tuhan ndai. Iingetina Elia pedua kaliken nina, "Kekeken Elia, manken. Adi lang, la kari kam ngasup erdalan dauh." Keke Elia, e maka man ras minem ia. Pangan e mereken gegeh cukup man bana lako erdalan 40 wari 40 berngi ku Deleng Sinai, deleng si badia e. I bas deleng e ibengketina sada gua janah i je me ia erberngi. Rempet reh kata Tuhan man bana nina, "Erkai kam jenda, Elia?" Ngaloi Elia, "Tuhan Dibata si Mada Kuasa, man bandu saja ngenca kutetap ersembah. Tapi bangsa Israel enggo ngelanggar perpadanna ras Kam. Iruntuhkenna batar-batarndu, Aku nari ngenca tading janah aku pe ibunuhna atena. Ndaratken, tedislah kami lebe-lebengku i datas tampuk deleng enda." Nina Tuhan man bana, "Kenca bage mentas Tuhan, ibahanna rembus angin kaba-kaba seh maka erbelah, ibahanna uruk-uruk, janah batu iripukkenna. Tapi Tuhan la lit i bas angin e. Ngadi angin ndai rembus jenari jadi me linur. Kenca ngadi linur ndai gurlah api. Tapi Tuhan la lit i bas api e. Kenca nimpet api lit sora medate bagi sora erkusik." Kenca ibegi Elia sora e, itutupina ayona alu jubahna. Jenari ndarat ia, janah tedis i bas babah gua e. I je terbegi sora ngerana man bana nina, "Erkai kam i jenda, Elia?" Ngaloi Elia, "Tuhan Dibata si Mada Kuasa, man bandu saja ngenca aku ersembah. Tapi bangsa Israel enggo ngelanggar perpadanenna ras Kam. Iruntuhkenna batar-batarndu, janah ibunuhna kerina nabi-nabindu. Aku nari ngenca tading, janah aku pe ibunuhna atena." Nina Tuhan, "Mulihkenlah kam ku taneh si mesawang, deherken Damaskus. Kenca kam seh i jah minaki Hasael jadi raja Siria. Jehu, anak Nimsi jadi raja Israel, janah Elisa anak Sapat, anak kuta Abil Mehola nggantiken kam jadi nabi. Ise si pulah i bas pedang Hasael nari, Jehu pagi munuhsa. Janah ise lepas pulah i bas pedang Jehu nari, Elisa pagi munuhsa. Tapi kuserapken pagi 7.000 kalak Israel si la ibunuh. E me kerina kalak si langa nembah erjimpuh man Baal ntah pe man gana-ganana." Endam kata Dibata enda perpulungen Tuhan. Mejuah-juah lebe man banta kerina. Salom. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, bas dunia olahraga lari, atletik, lit igelari pembaruan tenaga ntah pe tenaga baru, pembaruan gegeh, gegeh si mbaru. Sebab kai? Pelari enda bas pertamana e melejit bagi pelor e anak panah ke depan. Tapi anjar-anjar gegeh, tenaga, napas sudah mulai berkurang, ngos-ngosan tujun ku garis finish langa seh. Jadi senina turang lanai terempet. Tapi erkiteken lit tujun jadi juara, hanya mungkin beberapa puluh, berapa ratus meter nari, turah semangatna. Aku harus bisa. E maka la seteh lit pembaruan tenaga gelarna muncul gegeh si baru, meter ka mempat ka ulihi perkiam pelari atletik ndai, seh ku tujun menang ia. Geluh enda kurang lebih bage me logikana. Senina turang, nterem jelma memulai kehidupan enda dengan semangat tapi labuh kedungenna. Nterem jelma memulai kehidupan enda dengan semangat tapi patah tengah, patah arang dungna. Engkai? Sebab tujun ras mungkin pemahaman orang tentang perjuanganta ndai la mendapat apresiasi, ras kita pe kehabisen gegeh tenaga. Latih siakap, hampir senina turang keri kesahta. Lelah kita secara emosional. lelah kita secara spiritual. Enda me si inanami oleh Nabi Elia. Jadi perpulungen Tuhan, maka Elia enda situhuna dia tampil di masa pemerintahan Raja Ahab. Raja diangkat dari kalangan orang Israel asli penduduk kota. Iperdemina sekalak ratu temana nggeluh, Ratu Isebel si bukan orang Israel. Tentu beluh ka Isebel enda maka ibabana dewa-dewa si isembahna bas kuta suku bangsana ku Israel, janah sahken menjadi agama negara. Kai dewa favoritna Isebel enda senina turang? E me dewa Baal, si nigelari dewa kesuburan, keberuntungan, kesuksesan, masa depan ras si debanna kerina. Setiap kota bas Israel enggo iban patung-patung dewa Baal, berdampingen ras persembahan rumah pertoton Jahwe. Bayangken kapndu, enda sebuah pergumulan, satu orang menyembah dua peribadatan. Wajib idalanken. E maka Elia la setuju dan sangat menentang perilaku hidup keagamaan kalak Jahudi, kalak Israel, si ambivalen mendua. La banci la dalankenna, lang sulit situasi hidupna, keputusan negara. Adi dalankenna enda enggo mengkhianati Dibata, kiniteken. Kai terjadi senina turang? Itantangna nabi-nabi dewa kerajaan enda. Ertina iban audisi pertandingen, Dibata si apai kin enda Dibata si layak man pujin. E maka bas Gunung Karmel, ilakoken audisi pertandingen kompetisi siapa Allah, ise Dibata si layak man pujin si erkuasa. La tanggung-tanggung senina turang, 450 kalak dewa-dewi, nabi-nabi dewa Baal si ipelihara oleh, fasilitasi oleh kerajaan berperang dengan Nabi Elia seorang diri. Sada dua saja imbang enda kembanci kita limberen stres depresi. Enda 450 si ipelihara oleh kerajaan. Elia menghadapi seorang diri. E maka, situhuna, jenda me akar masalah si lit i bas Elia enda. Engkai senina turang? Erkite-kiteken, bas ia menghadapi nabi-nabi dewa Baal ndai, lelah, latih, loja. La tanggung-tanggung menghadapi 450 kalak. Tapi menang ia. Pagi-pagi nari senina turang dewa-dewi Baal enda, nabi-nabi enda nembah dengan cara melukai diri, berteriak-teriak sekuat-kuatna gelah reh dewa Baal ndai menyambar persembahan si enggo isikapken lembu kambing i teruh. La lit hasilna. Ibere man Elia, ertoto ia man Dibata, langsung reh api menyambar seperti sebuah gorengan di belanga yang panas. E maka situhuna la ndekah Elia ertoto, Elia enda biasa ijuluki adalah nabi api. Nabi hujan, ertoto ia reh udan, mis reh udan bas kelegon si panjang, ertoto ia lego, mis lego. Dia ini dijuluki nabi kemarau, nabi hujan, dan juga nabi api. Tapi kai terjadi? Senina turang, biasanya sebuah kemenangan itu diapresiasi, dirayakan bas kehidupan. Tapi la e si terjadi. Enda ateku ngatakenca maka situhuna adi Elia enda mampu dan menang menghadapi 450 kalak nabi dewa Baal, tidak ada lagi yang lebih hebat daripada itu. Pergumulen kai pe enggo kitik kal bas ia. Tapi la bage jadi. Elia stres depresi mbiar. Ingat senina turang bahwa kemenangan itu sangat beda tipis bagi kulit bawang kulit pia bedana dengan kegagalan. Adi enggo latihsa, memang latih kal ia menghadapi mengolok-olok, labo bage-bage saja. Itokoh-tokohi, ipebau-bau nge dewa-dewin e. Elia pe ertoto dagam kerina si 450 kalak ndai ikut berteriak-teriak bahwa Allah Jahwe itu tidak ada. E latih ia berteriak, rende empat lagu saja pe dagam banci kita kewalahan, nina seharian penuh. E maka sidah teridah uga reaksi Isebel. La ia mengalah, dia akan melakukan hal yang sama kepada Elia dengan surat kerajaan. Mbiar Elia, kai nari nge kebiaren di sekalak diberu man hadapen. Engkai maka ia mbiar senina turang? Kiam ia. Mari dage sinin, kai penyebabna makana Elia enda mbiar di tengah kemenangan? Biasana kalak menang enda dagam, iselebrasina enda, irayakenna, isyukurina, iundang teman-teman meriah-meriah, la lit sedih je, tapi Elia justru dalam kemenangan itu dia merasa sangat gagal dan takut. Pertama lebe erkiteken ia lelah secara fisik, emosi, bas 1 Raja-Raja 19 ayat 4 seh 10 ikatakenna. Enda ulihna ia menang ndai, sada kelelahan dengan menyatakan, "Cukuplah itu, enggo me bias Tuhan." Inget senina turang, engkai maka kata-kata enda keluar bas babah Elia erkiteken ia enggo capeksa. Adi lit pagi jelma bas kehidupen enda, terlebih kam orang tua kami Moria ngataken enggo me bias, sudah cukup Tuhan nina. Inget e sebuah tanda depresi, tanda stres depresi ras akan berlanjut kalau tidak ditangani. Periksa, engkai maka ndarat kata-kata, lalah enggo latih cakap nderukur. Lalah mbuesa si man pikiren, si la man pikiren dah pe pikiri. Lalah enggo mbuesa si man harapenken bas geluh enda. Langa lit kai pe genduari. Harapenta seh buena la terpenuhi. E maka senina turang si peduaken penyebabna Elia mbiar. Dia di samping mengatakan, "Cukuplah itu, enggo me bias Tuhan," putus asa ia alu nina, "Buat saja kesahku. Ambillah nyawaku." Enda stres ndai, stres dari kecapekan itu, enggo me bias. Bage, enggo me bias aku mehuli, enggo me bias aku metami, enggo me bias aku erkeleng ate. Enggo mulai akan putus e si mehuli e. Lit merasa gagal. "Ambil saja nyawaku." Enda gejala orang putus asa. Sebab kalak putus asa senina turang katakenna rusur, "Ala ne pe geluh dunia enda lo dalih. Bagena nari latihna, bagena nari beratna, bagena nari susahna ngadapi geluh enda." Adi enggo lit pikiren si e man ukuren kai maka kita ngerana, lalah enggo mbuesa perbeben geluh, lalah enggo mbuesa ncari makan, lalah enggo mbuesa waktu e pe lanai bias 24 jam e man banta. Si peteluken senina turang merasa bersalah. "Aku tidak lebih baik daripada nenek moyangku." Si enggo mate ah pe ingetna. Pekekena si enggo mate ah pe. Bas perbeben geluh si lanai teralang bas ndalani kegeluhen enda perpulungen Tuhan, kita akan mengingat orang yang sudah tidak beserta kita. E menjaga la man pikiren e, bas meriah ukur silakan. Tapi adi bas latih putus asa kita geluh enda singet keluarganta si enggo mate, nini bulang, nini tudungta, enda gejala-gejala orang yang stres, depresi, dan putus asa e. Inget, deteksi kata-kata enda. Merasa bersalah. Sabap engkai senina turang umur banci jadi enggo ndekah, erdahin cari makan pe enggo ndekah, tapi la lit kai pe genduari, enggo salah kapna bana. Adi la mene kulakoken si, ntah labo bage, enggo berlalu, enggo terjadi. Merasa bersalah. Merasa bersalah enda senina turang pas bagi las wari icerawisi awihta kita arah keliling. Tedis kam arah las wari ah. Bayangenta arah keliling ia, kita akan dibayangi terus. Payo nge pengangkan Elia enda kari sinin. E maka kesepian. Hanya aku seorang diri yang tinggal, aku nari ngenca si nggeluh, Tuhan. Melumang sebatang kara kapna menghadapi kegeluhen enda. Enda erkiteken latihsa ndai. Si pelimaken paranoia, mereka ingin membunuh aku. Isebel Raja Ahab ras kerinana pasukenna ibunuhna tena aku, Tuhan. Enda ia. E maka enda me kelelahen enda, berperang melawan Nabi Baal 450 kalak ndai. latih e sada wari. Kebaktin saja kita senina turang khotbah pe lit pesan e ula ndekahsa. Lit pesan man si maba pertoton syafaat ula ndekahsa. Kebaktin e enggo ndekahsa siakap. Engkai maka bage? Mari sini. Kenca enggo terjadi ancaman Isebel ndai, maka Elia ras suruh-suruhenna kiam. Erdalan ia ku Berseba 128,7 kilometer. Bayangken kita erdalan 127 kilometer. Dalan la lit si man dalanen, dalan embal-embal, dalan jurang kai kerina, gurun, persikapen pe la lit, sebab dalam situasi takut amat dia kiam enda. La piga ngasup senina turang erdalan 127 kilometer. Aku nai da kam lit jambiah penganten si ngenai la setuju orang tua babana kabanjah nari erkereta motor Honda ia ku Jambi. E pe sengget aku. Nek bus rapi 10 asiah pe latih kal das awak e. Enda erkereta kandu dua-dua. La terbayangken ia. Enca 128,7 kilometer erdalan ku Berseba. Ngadi je, e maka erdalan ka ia ku sada hari penuh ku si ingan si melenget padang gurun. Bayangken dekahna. Sada wari erdalan ngelakken ancamen Ratu Isebel ndai. Kenca sada wari sada berngi ia je senina turang berkat ka ia 49 wari perjalanan ke Horeb, ke Gunung Sinai. 49 wari erdalan, jadi bayangken. Erbanca Elia enda putus asa, sitik si ka kari uga ita. Maka situhuna di samping ia enggo latih secara rohani spiritual berperang mengolok-olok dewa-dewi Baal, nabi-nabina. Sada wari penuh e. Maka mbiar ia ban ancamen, mbiar nai enggo ngkurangi tenaga, semangat, melemahkan. Erdalan ia 128,7 kilometer. E maka ngadi tambah ka sada wari erdalan ku ingan si melungun i padang gurun. E maka ngadi senina turang tambah ka 40 wari nari erdalan. Bayangken enda, bicara kalkulasi enda enggo ribuan kilometer nek pesawat pe latih e. Nek pesawat kita Medan Kabanjahe pe da ka Medan Jakarta pe da ka mamam-mamsi awak. Enda enggo erdalan, ribuan kilometer harus ditempuh erkiteken biarna ndai. E maka senina turang jelma enda adi mbiar ia da kam kadang kai pe lakokenna. Nipe lau si la nagut pe adi lebih biarna jadi nagut. Jelma si medate, jelma si lemah lembut pe adi lanai tanggung biarna da kam, banci berubah menjadi ganas. Kai si idah? Ia emosina terkuras habis. Energi terkuras habis. La kap ndu geluh enda lalap megati bage. Berhala sibuk dirina genduari Mammon. Uga berhala sibuk dirina senina turang. Merasa kurang besar, kurang dapat apa yang sudah didapat. Enggo jadi sibuk diri, jelma enda genduari 24 jam sibuk. Sungkun teman-teman, ja kam erdahin, ja kam sibuk, ja kam banci kami reh pagi. Jelma enda genduari enggo disebut dengan berhala sibuk diri. Tapi kai sidatna? Inget Elia enda. Latih siakap, latih akap Elia senina turang, berhasil menang ia, tapi kepeken ban latihna ndai, mbiar ia. E maka pekena pemahamenta. Jenari, kenca ia seh i Gunung Sinai ndai senina turang kai lakokenna, medem ia. Istirahat dan makan. Nah, enda si perlu si jemak, genduari si jemak. Sada lebe, Allah memelihara Elia dengan memelihara tubuhnya. Apa yang dilakukan Allah memelihara tubuh Elia? Istirahatlah, medem ia ban latihna ndai. E maka man ka. Bahwa pertolongan utama dari lelah, capek, depresi, stres senina turang istirahat, e ngenca. Dibata ngangkane, e maka medem Elia ndai je. Sebab engkai? Jelma si kurang istirahat tubuhna pe la pit, penyakit murah masuk. Persepsinya menyimpang. Eliena me bage latih sekapna menang ia, tapi gagal kapna. Kritikan-kritikan orang dianggapnya sebagai ancaman maut, kiamat. Si ntep bue pe banci kapna pagit. Enda situasi Elia bas geluh enda. Keberhasilan itu dilihat sebagai kegagalan. Mengapa? Karena ketakutan itu melahirkan, senina turang, banyak hal yang tidak benar bas hidupta. E maka kenca mbue man ndai sungkun Dibata ia bas ayat 28b nina, "Kai dahinndu i jenda, o Elia? O Elia, apa kerjamu di sini?" La kin teh Dibata ja Elia, tehna. La kin iteh Dibata uga cibal Elia, itehna. Adi bage engkai maka erkai kam jenda, nina Dibata? Me bage penungkun Dibata bas Kejadin 1:2. Kenca manusia ndabuh ku bas dosa Adam. Ja kam e, Adam, nina, la kin teh Dibata ja Adam. Tehna. Gelah ngerana Adam enda. Ja kam e, Elia? E ertina Dibata ingin mengekspresiken gelah min Elia enda ngerana. Sak lanai lit temanna ngerana. Temanna ngerana pikirenna si lanai tersaroi ndai. Allah ingin Elia mengekspresikan pikiran dan hatinya, mencurahkan pergumulan hidupna. Gelah alu bage kari tercurah kerina pergumulan Elia alu ngerana, pusuhna enggo mbergeh. Udara segar. Perdalanen geluh enda, senina turang, daramilah teman ingan arih-arih adi mberat siakap ndalanisa. Ula babas kalak. Sebab dengan mencurahkan enda jiwanta si sesak menjadi pelong ia. Beban si mberat kal genduari enda banci jadi menahang kenca ituriken. Apai ka enda ituriken ku Dibata. E maka Elia mengekspresiken kata-katana nina, "Alu cara si ndai, aku nari ngenca nggeluh, ibunuhna atena aku Tuhan ras si debanna kerina." Ituriken Elia enda. Jadi berena ka man, dua kali berena man. Allah memelihara Elia dengan makanan. Kemudian Allah memelihara Elia dengan hati dan pikiran. "Ngerana kam, erkai kam jenda, o Elia," nina Dibata. Manifestasi Allah yang sempurna. E maka kenca iturikenna si ndai reh Dibata erban sebuah akspri, megaliatuton, nina. Perkara-perkara menampilkan sebuah teater, teatron. Teater bioskop bas si ndai. Kai e, senina turang, bas 1 Raja-raja 19, 12 nina manifestasi penguatan Allah. Angin sepoi-sepoi di tengah gurun, angin kaba-kaba. Sebab bage galangna perbeben Elia enda, harus ka Allah menunjukkan manifestasi kuasana lebih besar dari perbeben e. Reh sora guruh. Biasana di guruh reh sumber bencana. Ngeri e. Gemuruh ia. Enda lebe ateku ngatakenca, la nge cukup sora guruh enda menghibur kam, Elia. Elia la bergeming, la cukup. E maka senina turang, gemuruh ndai belahna batu. Bayangken kapndu, batu Gunung Siniah banci terbelah erkiteken sebuah suara. Lenga kap Elia enda bias, em sedakna pergumulenna. Beratna mungkin 70 kilo Elia, tapi pergumulenna lebih 70 ton. Harus ibuka Dibata enda kerina icairken. E maka reh api, reh ka linur. La nge cukup linur enda kupake guna menenangken kam ras naluken musuh Ahab ah ndai kerina, imbangndu raja ndai. Ntah enggo me bias e Elia, lanai pedah kam sedih. La kemit si Elia, lenga bias. Reh ka api. Api yang sama ketika dia Allah menurunkan api dalam pertandingan dengan dewa-dewi Baal ndai, nabi-nabi ndai. E pe la ka bias, reh angin sepoi-sepoi. Angin si nambari pusuh, lebih daripada AC dalam kepanasan. E ngatakenca senina turang, "Apa pun kulakukan supaya engkau terhibur. Kalau perlu guruh kuturunkan menolong engkau, guruh ndai kuban naluken imbangndu e. Adi perlu senina turang linur gempa bumi kulakuken, gelah menang ula kam mbiar, gempa bumi pe kulakuken demi kam. Adi perlu api kupenusur, gelah kam tenang ras imbangndu kalak, bagi igoreng e imbangndu e, bagi ipanggang e, kupenusur api. Adi perlu angin kaba-kaba sepoi-sepoi basa nemani kam, gelah kam tenang, e pe kulakoken." Tabiat Dibata keras seperti api, seperti linur, seperti bencana gemuruh, senina turang, lemah lembut ka ia. Apai pe banci pake Dibata tabiat si sempurnena guna nemani kita, adi melas siakap berena sepoi-sepoi. Adi lanai tertahan bergehna senina turang, berekenna api. Ertina apapun dilakukan Tuhan untuk menenangkan Elia, menenangkan kita, menenangkan kam kerina Moria. Kerina pergumulenta, keluh kesahta serahken ku Dibata. Berbicara ku Dibata. Banci da kam perbebene ndalani tapang darat. Ertoto kita rumah, "Erkai kam je anakku, Moria, beru si lima?" nina Dibata. Jawab, "Aku nari nca maba si enda, Tuhan. Mate pe kuakap seri nge. Kai si kulakoken e, la kai pe gunana." Seterusna. Senina turang, Allah ingin menyatakan kepada Elia bahwa kai si ilakoken Elia selama ini Allah senang dengan itu. Ula siakap kita gagal ndalani kegeluhen apa yang sudah kita lakukan. Labo ku kai pe ateta. Dengan manifestasi wujud Dibata kuasana si mbue ndai bas deleng ndai e ngatakenca, "Si enggo lakokenndu e Elia, meriah ukurku. Senang pusuhku natapsa. Ula kam kecewa. Kam enggo berjalan dalam kesetiaan." Kita pe harus bage. Enggo me senang Dibata nemani kita bage. E maka ibuktiken Dibata, ijawab Dibata nina, Allah itu Allah kasih karunia. 1 Raja-Raja 19 ayat 15 katakenna, Allah telah menyiapkan 7.000 orang yang setia, Elia tidak seorang diri. La tuhu kam lumang, toh nusur kam ku Damaskus. Jah kari dapetindu Hasael, tangkuhken ia jadi raja. Ehu tangkuhken jadi raja. Ise kari imbang-imbangndu e kerina si pulah bas Hasael nari, Ehu mbunuhsa. Pulah bas Ehu nari, Elisa si angkatndu jadi nabi ka si mbunuhsa. Senina turang, bas geluh enda buangken perasaan melumang kita. Bujur pe kita, meling kita da kam, ula siakap la lit jelma bujur, nterem jelma bujur. Jadi enda me senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Gelah tuhu-tuhu bas ndalani kegeluhen enda, tetap kita berserah man Dibata, Dibata tetap ngarak-ngarak kita, la kita ndalani kegeluhen enda erlunta-lunta, tapi Dibata masu-masu kita bagi Elia, seh maka Elia nusur ulihi ku deleng nari, berkarya kembali dengan lebih luar biasa. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan, bujur ning kami, kataNdu enggo begi kami. Pasu-pasu kataNdu, Bapa. Gelah tuhu-tuhu di masa sulit iman kami tegar. I bas masa berat ndarami geluhen enda, tuhu-tuhu banci ekspresiken kami, icurahken kami pergumulen kami man baNdu, sebab ngena ateNdu adi kami nuri-nuri bagi anak nuri-nuri ku orang tuana, jadi ate orang tuana. Tek kami, Tuhan, bagi ilakokenNdu ku Elia, kai pe ilakokenNdu guna menenangken ia, bage me ibahan Kam man kami. Bujur, Tuhan, petetap ukur kami ndalani geluh enda, bas Yesus kami ertoto baNdu. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, sebagai Penyegar man banta, vitamin jiwa, mari sibegiken video sauna uruten khotbah enda ndai, e maka Tuhan masu-masu menyertai kerina kita, mejuah-juah kita bas kelengna ndalani geluh si dem alu perbeben genduari enda. Terpuji Tuhan, ermulia Tuhan, tama kesangapen man banta kerina. Mejuah-juah. Amin.